Serwus, litrówka w minuta, Jerzek w Cudbun, ale mam nadzieję, że będzie mnie słychać. 2 kwietnia, to żydłowe słowo żołty. I nie mamy nic, to próbujemy pioch. A i to samo musi być to polskie, jak ono jest tu, bo polskie o, pioch miał napisać. I dalej nic nie mamy. O i awie koala, o. Aha, no, dykcjonarz tego słowa nie znał. Kolos, też nie znał. Dobra, model. Dobra, 3 słowa i nie mamy nic. To nie jest dobrze. Jak... Workan. Też nie ma. Łokraś. Łokraś. O, i mamy 4T, to będzie ukraść. Zbliżamy się do stacji Przeworsk. To nie będzie ukraść. A to albo wkraść się w czyjeś łaski, albo skraść czyjeś serce. Myślę, że skraść jest częstsze. Ja, mamy skraść. Udało się. Dzięki, bawcie się.